سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي زهرة المطبخ. بحال كنا اليوم غادي نقدم لكم وصفة ديال الملاوي مالحين معمرين بواحد الحشوة غتنال الإعجاب ديالكم إن شاء الله. كوكو لي في، جيسبر كو زالي بيان. بوجوردي جو فو بريباري دي ملاوي سالي افيك اون فارس ان بو سبيسيال، بقى جيسبر كيل فو بليرا. دونك اون باسي اوز انغريديون. غندوزو المقادير. غنحتاجو 500 غرام ديال الدقيق الابيض، 200 غرام ديال السميده، واحد المرصو ديال السكر، واحد الراس معلقه ديال الخميره ديال الخبز، 400 غرام ديال الدقيق، قريصه ديال الملحه، واحد 20 غرام ديال الزيت. هادو المقادير ديال العجينه. المقادير ديال الحشوه كنحتاجو 500 غرام ديال صدر الدجاج مطحون، 3 د البصلات، واحد 2 معالق ديال الخليع اللي سبق لي وجدتو الوصفه موجوده في القناه ديالي، شويه ديال الجبن الابيض محكوك الجبن الاحمر عفوا. كنحتاجو معلقه ديال الهريسه، معلقه ديال مطيشه الحك، شويه ديال الربيع انا عندي جامد هنايا. كنحتاجو الكمون، التحميره، خرقوم وسكينجبير، معلقه صغيره منهم من كل حاجه. كنحتاجو البزار، الملحه ما غاديش ندير حيت الخليع ديالي مالح، وشويه ديال الزويته، واحد 30 غرام تقريبا، باش غادي نشحر البصله ديالنا. دونك بور لي انغريديون اون اورا بيزوان بور لا بات 500 غرام دو فارين، 200 غرام دو سموول اكسترا فان، 400 غرام دو، ان بتي كوب دو سوكر، ان تو بتي بو دو لوفور بولونجير، سا اي 20 غرام دو لويل et un peu de sel. Ça, c'est les ingrédients pour la pâte. Donc, pour la farce, on aura besoin de 500 g de blanc poulet haché, 3 œufs, 2 bonnes cuillères de chlier. La recette, elle se retrouve sur ma chaîne. Un peu de fromage râpé et mental pour moi. Une bonne cuillère d'harissa, une cuillère de tomate concentrée, un peu de persil coriandre. Pour moi, c'est congelé, mais vous pouvez utiliser les frais. Pour les épices, on aura besoin de cumin, curcuma, paprika et gingembre à peu près une petite cuillère. Du sel, pour la recette, je ne vais pas mettre parce que le khlir il est assez salé. J'ai besoin aussi d'un peu de poivron, du poivre pardon, noir ou blond. Et à peu près une trentaine de grammes de l'huile pour la farce. Donc on va passer pour préparer la pâte. Regardez, nous allons faire les ingrédients. غادي نضيفو 400 غرام ديال الماء ديالنا، غنديرو ديك شويه ديال الخميره ديال الخبز. دونك انا اجوتي لي 400 غرام دو لا فارين وي لو سوكر. دونك الان ضفنا الخميره والسكر ديالنا و 400 غرام ديال الماء. غادي نضيف الدقيق والسميده. عندي الفرخ هنايا لو اكسترا فان، بور لا سوموول جوتيليز لو اكسترا فان. و با اجوتي nous 20 grammes de l'huile, en des fois 20 grammes de zit, rendirons 5 secondes de cuire, mode de pétrin, on va mettre 5 minutes mode pétrin et on se retrouve après pour continuer la recette. On te la comme une bête, je ne peux plus la faire. Voilà, notre pâte est prête, il y a la ginédienne au jet. غادي نغزيرفيوها فواحد الجبانيه ونخليوها ترتاح شويه. لقيت لي غادي نوجدو الحشوه ديالنا. دونك اون فا ريزيرفي نوتر بات، اون فا لا ليسي ان تي بو سو ريبوزي اي اون فا باسي بور بريباري لا فارس. اون فا بروندر 3 اونيون. ديزولي افون دون لي انغريديون جافي دي دي زو مي ان فات سي دي اونيون، جو سوي ترومبي. اون فا بروندر لي 3 اونيون بلوتو كو دي زو. اون فا لي هاشي 5 سكوند فيتيس 5. غادي ناخذ 3 ديال البصلات ديالنا، غادي نطحنوهم 5 ديال الثواني بيتاس 5 ونشوفوا التتمه. فوالا البصله ديالنا طحنات، فوالا لي زونيون سو هاشي. جو بي اجوتي 30 غرام دو لوي دو تورنوسول بو موا ابري فو فو ميتر دو لوي دو ليف اوسي. فوالا جو ميتر ان بو دو بواف، غندير شويه ديال البزار، درنا 30 غرام ديال الزيت، شويه ديال البزار، غنهبطو الجناب كلهم بحال هكا، وغنخليوها تشحر 3 ديال الدقايق 120 درجة اتجاه المعاكس. دونك اون فاليسي ان تي بو ريدوير لي زونيون 3 مينوت 120 اي
sens inverse, vitesse 2. هيا البصله ديالنا تشحرات ولا لي زونيون سوبري. On va ajouter notre viande hachée de blanc de poulet. Et chez Diana, البصله راه تشحرات. بهذا الشكل عندنا 500 غرام تذكير. فوالا غادي نديرو 8 ديال الدقائق 120 اتجاه المعاكس فيتاس جوج. دونك اون فا ميتر 8 مينوت 120 دوغري سونس انفيرس فيتاس 2 اي اون فا انفي لو كوفرت غنحيدو لو اون فا انفي لو كوبلي دو زور باردون غادي نحيدو الكوبلي دو زور وندخلو داكشي تشحر لينا ونشوفو التتبع. فوالا الدجاج ديالنا تشحر. فوالا نوتخ بولي est bien cuit avec les oignons. On va ajouter le reste des ingrédients. Rendez-vous les baqi el maqadir, du larissa, concentré de tomate, persil et coriandre, nos épices, des fois la traya dielna, matcha de hok, les harissa, je vais ajouter, comme j'avais dit, 2 cuillères de khlé. Voilà la première et la deuxième. Voilà. On va laisser cuire le tout. Encore une bonne 5 minutes. Varoma, vitesse 2, sens inverse. Radin. دفنا جوج معالق ديال الخلي مع الباقي المقادير اللي كانت عندنا. غنديرو 5 ديال الدقائق فاغوما فيتاس جوج اتجاه المعاكس باش كاع الا بقى شي ما غادي تبخر. دونك انا ميل فاغوما بور كو سي يا دي ريزيدو دو دو دونيون اي تو سا سا سي فابور كوم سا اون اورا اون فارس كوم يل فو. ا تو سويت. هاي العجينه ديالنا ارتاحت لينا قطعناها بهذا الشكل عطاتنا تقريبا 8 د الحبات. Voilà notre pâte, c'est bien reposé. On a eu à peu près 8 boules. Donc on va ramener le tourek. Les radis c'est joli hein. Zit. Au chouïa d'il smida, les chouïa d'il khmira hamra. C'est le halwa. Donc on aura besoin pour étaler de l'huile, un peu de semoule avec un tout petit peu de levure chimique. Donc on va passer au l'étalage. On va ramener le tourek. Voilà, on va mettre un peu de l'huile. Sur notre plan de travail, et le chouïa d'zit. Ça me garde son bien, on me relève. Je te garde la légende. Pour nous, notre prime gâte. Donc voilà, on l'a aplati et on essaye de ne pas faire des trous. ناخذ الحشوه ديالنا بهذا الشكل. الحشوه خاصها تكون بارده. دونك اون برو نوتر فارس فو كلا سوا بيان فرويد بور كو ال ديشير با لا بات. اون ايساي دو ميتر ان بو بارتو. Voilà, on va ajouter un peu de fromage. Petite quantité, hein, pas besoin de mettre beaucoup. Voilà, on va mettre un peu de l'huile. Un peu de semoule. Voilà, on va mettre le premier côté. Et on va remettre le deuxième comme ceci. Des fois je le achète, on voit une deuxième.
تنقرصو غير واحد شويه بحال هكا، غنضيفو شويه ديال السميت في الوسط، كميه قليله ديال الزويته. غادي نجيو هنا غنضيف واحد شويه ديال لافارس، جوي اشتي انت شويه ديال فارس كما نورا با لو ميليو فيت. وغادي نبداو كنلويو بهذا الشكل هذا، يون غول كوم سوسي تو دوسمون، با بيزوان دو سيري. Et à la fin, on fait à peu près comme ça. Et voilà. On va mettre le temps de mettre le temps. On va mettre le temps de mettre le. Je vais continuer le reste de ma pâte et on se retrouve pour la cuisson. Donc on va chauffer une poêle lourde comme celle-ci. On va mettre un peu de l'huile. Et on va ramener notre huile. Voilà, et on va les aplatir sur la poêle pour éviter qu'elles se déchirent dans le transport. Donc, comme j'ai dit, qui m'a dit que je vais faire une maquette de la poêle, je vais faire un peu de zit, je vais faire un peu de l'huile et je vais faire un peu de maquette pour que je ne vais pas faire un peu de maquette. Je vais faire un peu de maquette pour que je vais faire un peu de maquette. Donc, moi je vais continuer la cuisson. Et on se retrouve pour les résultats. A tout de suite. Ah ouais, là où il est là où je dois, on peut demander les combats qu'il a là. Oh, il peut la dire et c'est. Je vais vous faire le lien de connaître et j'aime dire comme. Quand d'abord les combats, il est comme Inch'Allah. Il a les cas. Voilà les meluis, je vous les présente comme ceci avec un bon verre de thé à la menthe. Merci d'avoir visionné la vidéo. Je vous donne un rendez-vous très très prochainement avec de nouvelles recettes. A très vite.